Siumup iluani aporaattoqarnera pissutaalluni naalakkersuisut ikinnerussuteqarlutik maanna naalakkersuisuupput. Erik Jensen naalakkersuisut siulittaasunngorussukkaluarluni naalakkersuisut siulittaasuanit tapersersorneqanngilaq. Partiinillu isumaqatiginnissinnaanani nunatta naalakkersuinikkut ilungersunartorsiornera qinersinikkut qaangerneqartariaqartoq partiit isumaqarput. Tassa qinersisartut nalornisinneqarnerat taavalu nunatta siulersorneqarnerani nalornisitsineq qimattariaqalerami. KNR-suarni suliniut pillugu Narsami tusarniaaneq ilaatigut aamma takusaqarfissavarput, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Danskit illersornissaqarfiat Kalaallit Nunaanni Savalimmiunilu nakkutilliinera nukittorsaqqinniarlugu 1,5 milliard koruuninik aningaasaleeqittoqarnissaanut Folketingimi amerlanerussuteqartut akuersissutigaat. Isumaqatigiissut aningaasarpassuarnik imalik Arktisk Kapacitetspakkemik atserneqarpoq. Isumaqatigiissut qanorpiaq imaqarnersoq danskit illersornissamut ministeriata Trine Bramsenip aqagu sisamanngornermi saqqummiutissavaa. Danskit illersornissaqarfiat nunatsinneereeraluartoq nakkutilliinerat suli nukittorsaqqinneqarnissaa isumaqatigiissummi siunertaavoq. Aningaasaliissutigineqartummi iluani 750 millioner koruunit droninut, tassa timmisartuaqqanut ungasianiit aquttakkanut marlunnut atorneqassapput. Dronit taakkua immikkut annertuumik piginnaasaqassapput, tassa nammineq nakkutigineqarnatik akunnernilu 40-ni timmisinnaasallutik. Dronit taakkua Kalaallit Nunaanni Savalimmiullu imartaani nakkutilliissutaassapput. Dronillu immap qaavaniittut taamaallaat nakkutigisinnaammagit Savalimmiuni nutaamik radarimik pilersitsisoqarnissaa pilersaarutaavoq. Tassa NATO-p tuluit nunaata Islandip Kalaallit Nunaatalu akornanni silaannarmi nakkutilliinerulertoqarsinnaasalluni. Tunumilu silaannarmi nakkutilliineq nakkutilliinerulernerup ilagissagaa aamma ilimagineqarpoq. Aningaasallu ukiumut 300 millioner koruuninngorlugit 2023 tungaanut aningaasaliissutigineqartarnissaat pilersaarutaavoq. Danskit illersornissaqarfianut naalagaaffimmiit aningaasaliinerunissaq danskit naalakkersuisuinit Parti Venstremit, Dansk Folkepartimit, Radikale Venstremit, Det Konservative Folkepartimit, Liberale Allianceniillu akuersissutigineqarpoq. Qulequtarisatsinnullu saasaagut. Inatsisartunut qinersissaagut. Inatsisartunit tamanna aalajangiiffigineqassasoq nunatsinni partiit annersaata ippassaq oqaatigaat. Partiit allat tamanna qanoq isumaqarfigineraat paasiniarparput. Naalakkersuisut ikinnerussuteqalerput. Partii Siumut isumaqatiginninngitsoorpoq. Taava qinersissaagut. Aap. Ja. Aap, naamilu. Og nej. Suu. Aap, naamimillu toqqaannaq akisinnaanngilaq. Aap, tassa qinersinissaq kissaatigivarput. Aappi. Qinersisoqassaneranik apeqqut Siumumit suli isummerfigineqanngitsoq aatsaallu Siumumi Inatsisartunut ilaasortat ulluni makkunani Nuummut tikeraleruttormata Siumumiit suli akineqarsinnaanngitsoq Siumut siulittaasuata Erik Jensenip Qanoruumut ippassaq oqaatigaa. Qinersisoqassava? Taanna soorunami Inatsisartut amerlanerussuteqartut toqqassappassuit aalajangertussaassavaat. Uagut Siumumi taanna aalajangigassarinngilarput. Inatsisartunut qinersisoqarnissaanik partiit kissaateqartut tunngavilersuutaat tusalaariartigit. Tassa qinersisartut nalornisinneqarnerat taavalu nunatta siulersorneqarnerani nalornisitsineq qimattariaqalerami. Nunarput siulersorneqarpoq maannakkut nalornisuniit avissaartuuttuniit. Nalornissutigineqarpoq aqqut suna titartorneqartoq, nalornissutigivarput sumut ingerlasoqarnersoq. Maannakkut oqariartuutigineqaqattaarpoq saamimmut sangujartuaassasugut, uagut taanna isumaqarfigaarput innuttaasut taanna aalajangertariaqassuaat, taamaammat pingaartipparput aamma uagut oqariartuutigissallugu qinersisoqarnissaa aqqutissatuaasoq. Allamik periarfissaarpasinnginnami maannakkut takusinnaagaanni una killiffiup ullumikkut qanoq isikkoqarnersoq. Ajoraluartumik taanna isikkoqarpoq, assammik saassoqanngilaq. Uku Siumukkut Ersittorsuarmi avissaartuunnerat naalakkersuisooqatigiinneq pilersitsiffiusinnaanngilaq. Ajoraluartumik massakkut piffissaq taamaappoq. Apeqqut taanna Siumumut akitikkusunnartorujussuuvoq. Maannakkut inuiaqatigiinni avissaartuuneq annertoorujussuuvoq. Kisianni aamma partiip ataatsip iluani tassa Siumumi. Taavalu innuttaasut nalornisorujussuupput politikki suna tunngavigalugu nunatta siunissami ingerlanneqarnissaa. Taamaammat innuttaasunut pisariaqartoq unaavoq. Politikki neqeroorutigineqartoq toqqammavilerneqarluni innuttaasunit nunatta siuttulerneqarnissaa. Qinersisoqarnissaanik apeqqummut partiit nalornisut ima tunngavilersuipput. Uagut isummerfigisinnaanngilarput qanoq allat partiit aallaavigalugit inissinnissaq qinersinissamut. Qinersinissaq tassaavoq innuttaasut sullinneqarnissaannut ujartuinissaq allanik periarfissaqanngikkaangat. Jeg synes, at det havde været Naalakkersuisut aalaakkaassimasuugunik pitsaanerpaassagaluarpoq. Uanili qinersivimmi oqaluttuarisaanermi aatsaat taama aalaakkaanngitsigipput. Isumaqarpungalu qinersisoqassaneranik apeqqut inuiaqatigiinniit aalajangerneqassasoq. Aammalu qinersissagutta akisuallaassasoraara. Maannakkullu allatut iliorsinnaarpasinngilagut. Så det havde været bedre, om der havde været stabilitet, men kan det ikke være anderledes, så er det jo sådan, det er. Inatsisartut ukiukkut ataatsimiinnerat marlunngorpat februaarip 16-ianni aallartissaaq. Oqariartuutit assigiinngitsut. Atassutip Siumullu siulittaasui isumaqatigiinniaratik naalakkersuisooqatigiinniaratik nalunaarput. Tamassa. Kuannersuit pillugit taasitsisoqarnissaa, akitsuutit appartinneqarnissaat, pinngitsaaliissummik soraarnerussutisianut katersuussaataanerup ilanngaassiviup peerneqarnissaanut kiisalu Atassutip naalagaaffeqatigiinnermut attasserusunnera Atassummiit piumasaqaatigineqarpoq. Siumut Atassullu anguniakkaminni assigiinngippallaartut Atassut isumaqarpoq. Atassut talerperliunerusumut ingerlatsinissamut uteqqinnikuusoq Siumukkullu saamerliunerusumik ingerlatsinissartik siunniunnikuugaat namminneq isumaqarput. Isumaqatigiiffiusuni suleqatigiinneq ingerlanneqarumaartoq Atassutip siulittaasuata Aqqalu Jeremiassenip erseqqissarpaa. Nuummi ulluni makkunani akiuussutissamik kapoorisoqartoq Naalakkersuisut nalunaaruteqarput. Nuummi najugaqartutut nalunaarsorsimasut 65-ileereersimasut tamarmik marlunngornermi februaarip qulingiluaaniit sisamanngornermi februaarip aqqarnanut coronamut akiuussutissamik kapitinnissamut neqeroorfigineqarput. Akiuussutissanillu kapuineq atuarfik Ukaliusap eqaarsaartarfiani ingerlanneqarpoq. Kalaallit Nunaanni sapaatip akunneq 13 ilanngullugu akiuussutissat Pfizer-BioNTechimeersut poortat katillugit arfineq-pingasut tiguneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tamannali suli peqqissutsimut aqutsisoqarfimmiit inaarutaasumik uppernarsarneqanngilaq. Akiuussutissalli 1300-jut missaanniittut maanna tiguneqareersut Nuummi innuttaasunut 65-it sinnerlugit ukiulinnut peqqinnissaqarfimmi paaqutarinniffinnilu sulisunik siornatigullu kapitissimasunik kapueqqinnermut kiisalu Qeqertarsuatsiaani 16-it sinnerlugit ukiulinnut akiuussusersuisoqarnissaanut atorneqassapput. Air Greenlandip timmisartuutaasa ilaat Nuummiit Kulusummukartoq ullumi motoriata aappaa ajoqusermat Nuummut utertariaqarsimavoq. Air Greenlandip tusagassiuutinut tamanna nalunaarutigaa. Timmisartumillu ilaasut ilaat tupassimaqisoq KNR-imiit attavigaarput. Air Greenlandip timmisartua Dash 8 nummer 632 Nuummut ullaaq nalunaaqutaq 10.25 mippoq. Inuttat ilaasut tamarmik ajoqusinngillat. Timmisartup motoriata aappaa unittoormat Air Greenlandip ajornartoornermi iliuuseqarnissaa aallartinneqarpoq. Timmisartorlu ajunngitsumik mittoq Air Greenlandimi attaveqatigiinnermut pisortaq Katja Wahl taama tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Timmisartumi Nuummiit Kulusummukartumut ilaasut 21-usut ilaat pisup pinerani ernumasimaqalutik Sermiligaarmiup Ignatius Mathiassenip oqaatigaa. Takueertagu en time siden tangaalertugu missaani oqarama aningaasivalittua unitta takivarpummi anikkaajunngipput silammut aningaasiviga taanna uanga ernumanakkaaju Nuumminertaarnitsinni tamakkisatta nipaartaanngilivakkisartula ilaasut 21 iauatsua tamaat nipaartaanngilivittut tannut eertaarpugut. Aqittua pikkoreqaa imaappuat sagaasualittuattua ammugarsinnaassanngitsoq. Miartalernitsinni tagivara ammut aatartut. Pattaarpummi soormi tamakkisatta nimmat mittarfimmut ajornani. Timmisartumi inuttat ilaasullu tamarmik ajunngitsut Air Greenlandimiit oqaatigineqarpoq. Ilaasullu Nuummiit Kulusummukartussat tallimanngorpat kangimut ingerlanneqassasut Air Greenlandip paasissutissiissutigaa. Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut pilersaarutit pillugit Narsap katersortarfiani ippassaq tusarniaalluni ataatsimiititsisoqarmat tusarnaariat 100-t tungaanoortut saniatigut silataani aamma akerliussutsimik takutitsisoqarnera malunnaateqarluartut ilagaat. Aatsitassarsiortoqalissagaluarpat mingutsitsisoqarpiannginnissaanik Greenland Mineralsimeersut saqqummiussisaqattaarnerat ataatsimiigiat akerliusullu upperinngilaat. Aammali Greenland Mineralsimut upperinnittoqarpoq. Innuttaasunik tusarniaalluni Narsap katersortarfiani ippassaq unnukkut arfineq-marlunut ataatsimiititsineq aallartimmat silataani akerliussutsimik takutitsisut taamak nipeqarput. Taakkua Greenland Minerals upperinngilaat. Tassa upperivinngilarput, pissutseqavippugut upperinninnginnera. VVM-rapportit qivianeraanni, VSP-rapportit qivianeraanni tamarmik apeqquterparujussuit tassaniipput. Taava ilissi qanoq iliussavit? Narsami innuttaasut Greenland Mineralsimut upperinninngitsut katersortarfiup iluani aamma amerlanerussuteqarput. Upperinngilakka, aap. Ataatsimiigialli allap aatsitassarsiortoqalissappat isumannaallisaanerup naammassineqarsinnaanissaa upperineruaa. Naammassineqarsinnaappat naaggaarnissannut uanga patsisissaqanngilanga. Iluatigisariaqarparput taama suliffippassuarnik inissisimatitsisissaq. Akerliusulli allarluinnarmik isumaqarput. Nalunngilarput sumiluunniit aatsitassarsiorfimmi uranitalimmik thoriumitalimmillu akullit qanoq nuna imarlu nuna uumasullu eqqorneqartartiginersut. Nalunngilarput aatsitassarsiorfiit tamarmik mingutsitsisarput. Aamma pinngaamik mingutsitserujussuartissaasut nalunngilarput. Taamaammat ilumuunngilaq maani mingutsitserpiarteqannginnissaa. Taseq aserortussaavaa minnerpaamik. Aammalu sermilimmut puutitsissaapput. Imermik minguttuumik. Aatsitassarsiornissamullu akuersaartoq ernumanngинneruvoq. Uanga puisinniartarpunga, uanga aalisartarpunga. Kalaaliunera taanna nuannaralugu inuuneq kiffaanngissuseqarluni aamma atortarpara allatulli. Kisianni isumannaatsumik ingerlanneqarsinnaappata uanga ajoriffissaqartinngilara. Ataatsimiinnerli nalunaaquttap akunneri marluk affarlu ingerlareermat Kuannersuarni aatsitassarsiulernissamut akerliusut isumaqataasullu isumaat allanngunngillat. Illoqarfik manna aatsitassarsiorfiit taamaallaat tassa siunissaq tassaniippoq taavalu aatsitassaq nunguppat taava aamma illoqarfik unissooq. Tassa taamatut manna ilinniarneqartoq taanna uanga upperaara. Isumaqanngilanga ukiut 37-innaasut Ukiut 37 taakku pereerpata suli naangatsilluunniit ungasinngisaanni aamma misissuineq ingerlatileriissavaa taannalu qularnaarniarneqarluni qularinngilara. Oqallinnerli tamaanga killeqarnavianngilaq, tassami aatsitassanut naalakkersuisoqarfimmit Greenland Mineralsimillu tusarniaalluni ataatsimiititsinerit ingerlanneqareersut kingusinnerusukkut aamma naalakkersuisut taakkunatut Kujataani tusarniaallutik ataatsimiititsinissaminnik aamma pilersaaruteqarput. Indiap avannaatungaani nunap immikkoortuani Uttarakhandimi sapaatiummat sermip sisoorluni nakkaaneratigut qarsutsisoqarnera ukunani assini takuneqarsinnaavoq. Qarsutsisoqarnerani inuit 26 toqusimasutut massakkumut nalunaarsorneqarput. Inuillu 150 suli ujaarineqarlutik. Annaassiniartullu 100-likkaat ujaasisut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ajunnginnerpaamik inerneqarnissaa kissaatigiuarparput, tamanna nuannaarutigisaqaarput, Guutip ikiorpatigut suli uumaneranni ilai annaassinnaassavagut. Sermip nakkaanerani qarsutsisoqarmat sumiiffiit arlallit najugaqarfigineqartut qimagussorneqartariaqarsimapput. Uummannap avannaata tungaani Karrat Kangerluani qaqqap sisooqissinnaanera suli aarlerinartoq Naalakkersuisut januaarip 29-ani nalunaarutigaat. Nunaqarfiit Illorsuit Nuugaatsiarlu 2017-imi tassaarsuaqarnerata kingorna inooritissinneqarput. Illorsuarneersulli nunaqarfimminnut uteqqikkusullutik peqatigiiffiliornikuupput. Taakku ilisimatusarnermut avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfimmit arfininngormat paasissutissiiniaasunit ataatsimeeqatigineqarput. Naak paasisat nutaat aarlerinaraluartut Illorsuarmiut suli angerlarsinnaanissartik neriuutigaat. Karrat Kangerluani qaqqaq sisooqilissagaluarpat sisoorfiup akianiippoq Illorsuit. Paasisat nutaat aallaavigalugit ajornerpaamik pisoqassagaluarpat nunaqarfik malissuarnik 9 meterit tungaanut portutigisunit anguneqartussaavoq. Paasissutissiinermili nutaartaqangaanngitsoq Illorsuarmiut peqatigiiffik naliliivoq. Taakku uloriasaarutigineqarnikut aallaqqaataaniilli saqqummiunneqaqattaareernikut saqqummiunneqaqqipput. Illorsuarmiullu nunaqarfimminnut uteqqikkusukkaluarput. Angerlarusuttuaannavippugut ukiut sisamat tungaanut ingerlareeraluartut suli kajusivugut angerlarusulluta. Sunali tamaat akiginagu nunaqarfitsik uterfigerusukkaluarpaat. Isumannaallisaanik aaqqissuulluni iliuuseqartoqarsinnaammat aamma nunani allani soorlu isumannaallisaanik aaqqissuusseriarlutik imaluunniit uloriangisatik iluarseriarlugit utertinneqartarmata innuttaminnik tassami nunaqartut utertinneqaqqittarmata amerlanerit. Taava uagut aamma tassuunakkut suli neriuuteqarpugut taamatut aqqutissiuisoqarnissaanut. Karrat Kangerluani qaqqap sisoorsinnaaneranik paasissutissat nutaat nalorninartortaqartut ilisimatusarnermut avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfiup januaarip 29-ani saqqummiuppaat. Paasissutissallu annertunerusut upernaap ingerlanerani pissarsiarineqarnissaat naatsorsuutaavoq. Illorsuarmiut nunaqarfimminnut angerlaqqissinnaaneranik mattunneqanngimmat peqatigiiffimmiit neriuuteqalersitsivoq. Oqanngillat inerteqqutaasoq tassami oqanngillat angerlassanngitsumut. Tusanngilara taamatut oqartoqarnerani kisianni navianarnerani oqarpoq kisianni Inatsisartut aalajangiiffigisaat siullermeerneqarmat piumasarineqartut malillugit sakkussanik ujartuiniarsaralutik oqarput angerlartinneqarsinnaanissatsinnik. Paasissutissallumi kingulliit utaqqineqartuarsinnarput. Marsimiugunarpoq tamakkiinerusumik soorlu paasisaqarfigissaniippoq sumorpiaq killittoqarnersoq taagimmat pillugu nuna. Ilisimasat maannamut saqqummiunneqartut Illorsuarmiut angerlaqqissinnaanissaannut qulakkeerinninngillat. Illorsuarmiullu nunaqarfimminnut angerlaqqissinnaalernissaannut paasiumaakkat qulakkeerinnissinnaanissaat peqatigiiffimmi siulittaasup neriuutigaa. Uternissamut neriuuteqarpugut tassunga sakkussamut taama aallertoqarsinnaajumaassasoq. Taavalu isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu aaqqissuussisoqarluni. Soorlu uku nunaqarfiit marluk pineqartut Qaarsuk Niaqornillu assigalugit. Arlaatigut taakkutulli pineqarnissaq kissaatigisorujussuuarput. Pingasunngornermi Qanorooq tamaanga naanialissavarput, nutaarsiassat allat knr.gl-ikkut malinnaavigisinnaavatit. Aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.